Ke cɔl Kasito ke jɔ bɛ̈n. Kasito. Cɔl Kasito. Saint Paul. Saint Paul. Akɔc cï ke train. Hey, cool, you digging. Amïth thiëk jɔt röt Nhialic. Share the live video, guys. Wek aa ke liëm, share the live video. Kɔc cï ke train. Wow. War ba lu yak dɔɔc. Share the live video, guys. Ɣok atɔ̈ miŋ aman, ɣok atɔ̈ guɛlɛ. Ku na ye clear, we kɔc daai ŋuɛt, ku pɛ̈n wala mɔr wo. Kamera rɛ̈ɛ̈r ke ma cak cak. Ee kööl yï cï kënë. Ɣok atɔ̈ miŋ kamera. Atɔ̈ miŋ. Ka kun nɔm lɔɔr. Ë kën. Cɔl akun nɔm lɔɔr. Kɔc daai wek aa ke muɔ̈th buny riak ku dual duɔn. Ee kööl yï cï kënë. Mayan Kuduan. Mayan dai jɔr baba. Kööl cï Nhialic mat ke raan. Kööl cï Nhialic mat ke raan. Share the live video, guys. Cɔl akun nɔm lɔɔr. Mathiel anɔŋ ë jël cuɔl awurut. Cɔl lë Namer. Mathiel adɛ̈ ke naŋ ëbëriëk. Luaŋ lë Namer. Cuɔl. Wël lë Namer. Luaŋ lë Namer atɔ̈ Mathiel. Luaŋ lë Namer. Yïn raan kuc Maluaŋ lë Namer, Maluaŋ lë Namer, ayaŋ dït. Ayaŋ ë panan. Ku mïr yen Nhialic yɛt, anyiël yuɔt ë thar. Kööl cï Nhialic mat. Ee kööl yï cï kënë. Cï wël nɔm. Kɔp ler piny. Journalist Kona Tuna Mol Dai Dor Blogger, my brother. Share the live video. Kɔc daai. Makuany Atiop, thank you so much. Panang Kuɔl, thank you so much. Panang Kuɔl ya muɔ̈th. Wek aa ke lor kɔc daai, share the live video, guys. Aye kɔc mi ŋa man. Aye ke luel aköl kënë köl yic. Ëna leny. Cie köl abac. Cie köl abac. Köl ëna leny. Köl cï Nhialic mat ë kɔc. Share the live video, guys. Cï man yen köl yic ëna leny. Köl cï Nhialic. Mathira dɛ̈ raan naŋ mïr, raan naŋ mïr töŋ cï cuɛt piny. Raan cuɛt piny alam thiëk. Atɔ̈ Mathira. Ë lɔŋ Yuit, ke raan cɔk lɔŋ Nhiamit atɔ̈ thïn. Ku na ye lɔŋ kanitha, ke bä lɔŋ Nhiamit atɔ̈ Nhialic. Nɔŋ wek kɔc daai live ya dï, ke comment kuɔn, kur bä ka tääu piny ba luel a Mathira kënë ke best. Acan Mathira ë kɔc abï tɛ̈ɛ̈r. Kënë Nhialic ë naŋ number one ya dï, ku tɛ̈ yäŋ ë naŋ number one. Kɔc wek kɔc daai ya, wek aa kɔc ë daai ya, ke puɔth wala kërac. Joseph Kaitha Ciɛɛk, yïn amuɔ̈th daai dɔ̈ɔ̈r Jabrona. Share the live video, guys. Ku na ka Cathedral ku ye best, ka luel ake Cathedral ke best, ku kanitha kɔ̈k abäk dhiëc ke tïŋ wek ke. Cathedral ku cï cuɛt piny thaa tai, ka luel ake cuɛt piny mɔr wɔ. Ku na ke cuɛt piny thaa tai, ka luel ake cuɛt. Alaŋ Mabur. Alaŋ Mabur, long time, my brother. Alaŋ Mabur. Ala cï ke yï baba. Cie kööl na raan be cath ë kɔ̈u, cï raan be kual, cï raan be ŋu looi, ye cuk athiëth ëtök. Cɔl thiëëth Yecu. Alioi, alioi. Ënë kanitha wok ënë. Eh? Nyakä ŋu? Anglican. Anglican, eh? Kɔc daai live, ë ke cɔl Anglican. Kër Paul Tia, thank you so much, my brother. Anglican. Ke bɛ̈n. Aluek wac. We viewers, we kɔc daai, comment aka kuɔn. Ë Mathira ye best. Aba luel ya dɛ kënë ke best. Ka jït aciɛk. Ka jït aciɛk Nhialic yen, kënë Nhialic. Ku na la yïn kë cie yï lueel, ke Nhialic akum yïn. Aŋuɛ̈n lueel yïn ke yï. Ajuɔŋ. Ajuɔŋ. Ajuɔŋ Malak Ajama Cathedral. Ka tɔ̈ thïn Mɔrwɔ. Nhialic ke ye Ajuɔŋ. Ai. Këdu. Kënë ka jït aciɛk. ka bɔ̈ puɔ̈k baden. Ye kënë bï ya yic. Ka cït aciɛk aŋuɔ̈t ë kë bï de lueel. Ŋɛk ka lɔ paanden bï la gɔ̈ɔ̈r yic. Cä Mathier Abor. Maria Ramsey, Maria Ramsey, Merry Christmas. Aka dït wääc. Chelsea 2-0, Nhialic nyin, 90 minutes. Aka Chelsea aka cï rɛɛc. Lang Mabur. Ariel Benjamin Kulik, thank you so much. Nice clear, my brother. Kënë ya Thiɛɛi Makuei. Jakë very nice. Dai Juba. Kënë ya dai Dɔr Juba. Ke kanitha thɛɛr ɣɔn ye wun da 2-0 në Nhialic. Jam. Cï Mathira bï mac jɔk. Cath abac. 2-0. Chelsea ku Man United amit ë cök thok. Kanitha thɛɛr ɣɔn ë Nhialic yen. Jam. Buny Riak, ke kanitha thɛɛr ɣɔn ë wët adur thïn. Ali kan bɛ cath alɔ, alɔ. Alɔ, alɔ, alɔ. Cï Chelsea lɔ bï a 2-1. Share the live video, guys. Ke cɔl zone 4. Ë zone 4. Zone 4. Awɛɛr ka cï tɔ̈u. Ciëk ca bɛ deet kënë Nhialic. Akun bï lɔr jabal. Yala yïn Kuur, na muɔ̈th tak. Yala yïn dai dɔr tak. Kööl cït kööl ke kööl yen acï jäl ke kööl yen ba ja tak ke Nhialic. Yen atɔ̈ yïn mec. Yïn abï baai pan wala ba ja tak ke kööl. Waya. Kɔc daai an wac bɛ̈n wek aa ke muɔ̈ɔ̈th. Jal kuc ë kanitha wok cï bï bɛ̈n. Ë zone 3 kë ca bï bɛ̈n. Kë ŋiɛc ŋɔɔr ë zone 4. Jam ye nek ë timo. Area piɛth. Area kɔ̈r bɛ̈n. Cath ke monyde. Cath ke monyde Mary. Cek. Cath ke cïr arëët. Zone 3. Cäŋ Athai. Ciɛk kanitha duɔ̈n, wo cï la kanitha duɔ̈n yic. Kanitha duɔ̈n. Ayɔl en. Kɔc ke lëŋ na. Ke kanitha rɛ̈ɛ̈r ke paan man. Wun Abuk. Wun Abuk. Jabel abɛ̈n Kasito. Path arëët kuny riak. Kɔc dɔk path wën. Kasito ke Jaban. Mawal Mac. Boni T. Jai dɔr Juba. Merry Christmas to you, Boni T. Kasido. Ayal Sukarina, kɔc tui ku ba kɔc mor ku ba cie kɔc naŋ ke ke ɣöt. Peter Kot. Merry Christmas to you, Peter Kot. Kɔc cï Nhialic an, akɔɔr ba kɔc. Ka ke Nhialic acie ka ye cuat arëët. Aye ke guɔt ba ya maath ke ka liep yak. Ja thank ku wo cï Makur Mɔr wo media, Nhialic ke woi.